محمد أشرف الخلق أجمعين وآله الطاهرين الطيبين. نبدأ المحاضرة الرابعة لمادة الفسيولوجي، من خلالها راح نبدأ بالإعادة لما ذكرناه بالمحاضرة مثل بال skeletal muscle. We mentioned previously the muscle fiber formation from embedding the protein fiber that include the thin and thick filament. Thin filament formation from actin, also tropomyosin and troponin. But the thick filament formation from myosin 2. Some additional structural protein we can find in skeletal muscle that formation from actinin, titin, also desmin. Actinin binding actin to the Z line. Titin, the largest known protein, connect the Z line to the M line and provides scaffolding for the sarcomere. Also, the desmin added the structural to the Z line, in part by binding the Z line to the plasma membrane. These proteins are important in muscle structural function, and any change in these protein lead to the dysfunction of the muscle fiber. Now we discuss the sarcotubular system. Muscle fiber surrounded by structural made up from membrane that appear in electron photomicrographic formation from vesicle and tubules. The structural sarcotubular system made up of T tubules, formation from T tubules that invagination from sarcolemma deep to the cytosol of myofibril. These narrowing T tubules connect in the ending in the two sides of sarcoplasmic reticulum terminal cisterna. That formation triad. Triad that mean system formation from one T tubules connected with the two terminal cisterna. This system responsible for formation the path for transmitted the action potential from outer or external environment and rapidly transmission from the cell membrane to all fibril in the muscle. Also, the sarcoplasmic reticulum share in the contraction and relaxation by formation the storage sac for calcium ion that participate in the metabolism and contraction, metabolism of the muscle and contraction of the muscle. Now we discuss the disease of the muscle, started by the disease can called muscle dystrophies, هو أمور العضلات. Muscle dystrophies apply to the disease cause progressive weakness of skeletal muscle. Two types of muscle dystrophy: Duchenne muscle dystrophy and Becker muscle dystrophy. ال weakness بال muscle dystrophy، بال skeletal muscle و also include cardiac muscle، يعني ضمور العضلات مو فقط بالعضلات الهيكلية، أيضا بمن؟ بالعضلات القلبية. ال muscle dystrophy range إلى from mild to the severe and some eventual fatal، قد يكون قاتل مميت. ال multiple causes لل muscle dystrophy هو ال mutation بال gene اللي مسؤول عن من؟ عن various component dystrophin glycoprotein complex اللي ذكرناه سابقا. dystrophin gene هو من الجينات اللي موجودة بالجسم واللي تكون كبيرة، وال mutation ممكن أن تحدث مواقع مختلفة من هذا الجين. بال Duchenne muscle dystrophy يكون هذا المرض قاتل، وال dystrophin protein غير موجود بمن؟ بال muscle الشخص المصاب به. هذا المرض يصيب الرجال أو الذكور أكثر من الإناث لأنه محمول شنو؟ X linked recessive gene. هذا المرض يبدأ من 2 years من خلال jerky بال walking، عملية المشي يصير بها عرج، بعدين يتطور إلى atrophy لل muscle. بسن 8 سنوات يكون child، هذا الطفل غير قادر عليه من؟ على ال standing وال sitting، لذلك راح يكون يتمدد. بعدين يتطور إلى أن نهاية العشرينات، بداية سنة ال30، أنه يتوقف العضلات ويصير بها atrophy العضلات التنفسية، كذلك عضلة القلب، لذلك راح يكون مميت. أما النوع الثاني اللي هو Becker muscle dystrophy، هذا dystrophin protein موجود لكن يصير له alter او reduce، يعني يصير له تحور هذا البروتين او تقل كمياته. الشخص راح يكون ب limb girdle muscle dystrophy، يكون bias type associated with mutation gene، يعني مرتبط به من؟ بنوع الطفرة اللي راح تؤدي به. هذا تظهر أعراضه بسن متأخرة، يكون الشخص عنده ضمور بالعضلات. ماكو علاج لهاي الأمراض، فقط أنه ينطون للشخص suppressive لل immune system، لأن هذا autoimmune disease، لأنه خلايا مناعية من داخل الجسم تهاجم الخلايا العضلية. المرض الآخر اللي راح نتعرف عليه هو ال metabolic myopathies، هنا mutation بالجينات اللي راح تشفر للانزيم اللي involve metabolism للكربوهيدرات وال fat والبروتين حتى ينتج لنا ثاني اكسيد الكربون والماء داخل العضلات او داخل الالياف العضليه، وبالتالي حتى نحصل عليه من؟ على طاقه. ال mutation بال metabolic myopathies راح تكون طفرة تجعل الأشخاص أنه الأيض لهذه المواد مو بالطريقة الصحيحة، لذلك الشخص المصاب بال metabolic myopathies انه common exercise intolerance، يعني تمارين الرياضية او النشاطات الرياضية الشائعة، زين، ما يقدر يتحملها. ليش؟ لانه ال muscle possibility muscle breakdown بسبب تجمع او accumulation من ال toxic metabolism اللي هو ال lactic acid، اللي هو ال by-product لل muscle contraction and relaxation، راح يتجمع وما يصير له عمليه شنو؟ عمليه ريموف، بالتالي يغير ال pH، وبالتالي يعمل شنو هو؟ ال junctional between ال head of myosin ويا الاكتين راح ما تكون طبيعيه، وهذا راح يؤدي لنا شنو هو؟ الى تحطم الخلايا العضليه نتيجه تغير او تراكم المواد ال toxic material داخل الليف العضلي. المرض الثالث اللي هو ionic channel myopathies، هذا المرض يدعى clinically بال myotonia. ال muscle relaxation، يعني بعد ال contraction لازم اكو relaxation. Relaxation تكون prolonged after voluntary contraction، يعني كل عملية تقلص يتبعها عملية ارتخاء، لكن شنو؟ لفترة طويلة. الأساس ال myotonia انه هو dysfunction ديما بال channel chain، ال channel اللي راح تكون responsible for influx and efflux of ion، اللي هم قد تكون سببها autosomal dominant mutation، تؤدي علما الى over excretion، يعني تعبير اكثر من اللازم علما لايونات البوتاسيوم. بنفس الوقت قد يكون myotonia مرتبطة بمن؟ ب mutation بمن؟ بال channel الخاصة بمن؟ بإيونات الصوديوم أو بإيونات الكلورايد. هنالك مرض آخر اسمه ال malignant hyperthermia. هذا مرض آخر يتعلق بمن؟ بال dysfunctional muscle ion channel. ال patient بال malignant hyperthermia يكون استجابته المن لل antipsychotic such as halothane by elasticity, rigidity in muscle and quickly increase in the body temperature. يعني الشخص من ينطوه مخدر عام في ال halothane راح يصير عنده شنو هو؟ تصلب بالعضلات وتزيد درجة حرارة جسمه. هذا المرض سببه هي طفرة بمن؟ في المستقبلات اللي تدعى ryanoid receptor، وهذه مسؤولة عن من؟ عن تحرير الكالسيوم اللي موجود بال sarcoplasmic reticulum، يعني من ال terminal cisterna. هاي الطفرة تجعل انه ال mutation insufficient feedback mechanism to shut down calcium release after stimulation of ryanoid receptor. هذه تزيد لنا ال contraction، وبالتالي زيادة عملية ال contractility راح تعطينا حرارة. هاي الطفرة تجعل لنا عملية استرجاع ايونات الكالسيوم من؟ من ال cytosol، يعني من داخل السيتوبلازم، المن؟ الى ال storage site اللي هو terminal cisterna، عملية غير طبيعية. بالتالي تبقى ايونات الكالسيوم داخل السيتوبلازم، مما تسمح بمن؟ بعملية ال contraction، لكن إعادتها راح تؤدينا إلى عملية ال relaxation، وراح نشرح هذا الموضوع بالتفصيل من خلال state of contraction and relaxation. ال electrical phenomena وال ionic fluxes. راح نشوف انه ال electrical event في ال skeletal muscle وال ionic fluxes هي similar with occur in the nerve system mentioned previously in the first and second lecture. احنا ناقشنا توزيع الايونات، زين، ودخولها وخروجها من خلال مناقشنا للجهاز العصبي او الخلايا العصبية. الفقط الاختلاف بال quantity وال differences بال time، بال magnitude. شوف انه resting membrane potential بال skeletal muscle يكون minus 90 ملي فولت، بينما بال nerve system minus 65 to 70 ملي فولت. اكو فرق بين بال resting potential. Action potential lasts من 2 ل 4 millisecond، ونشوف انه ال muscle fiber ال conduct الى السرعة مالته انه حوالي 5 متر لكل second. ال absolute refractory period، انه refractory فترة الامتناع، تكون من 1 3 millisecond، يعني فترة refractory period يكون وقتها من 1 ل3 millisecond بعد عملية شنو؟ ال polarization. والاختلاف أيضا اللي يحصل. انه ال initiation لل impulse بال nerve muscle تؤدي لنا علما الى action potential نتيجته release neurotransmitter، بينما هنا ال impulse من تجي لل myoneural junction راح تؤدي لنا علما الى استجابه، هي استجابه ال contraction and relaxation. ال unique distribution across muscle fiber membrane، نشوف هي مثلها مثل ما موجود بال nerve cell membrane، يعني راح يكون ال arranging in equal distribution of ion across plasma membrane. فراح نشوف انه ال arranged ال outer راح تكون ال positive charge وبال inner راح تكون ال negatively charge. نفس الشيء بعملية ال depolarization، انه راح يصير ال influx لل sodium ion، وال repolarization راح يصير عملية ال efflux من لل potassium ion. ال contractile response، هنا الاستجابة بعملية التقلص، اكو اختلاف بين الاحداث الكهربائية ال electric وبين الاحداث الميكانيكية اللي تحدث بال skeletal muscle. عملية الاستجابة راح تحدث بالخلايا العضلية من خلال عملية ال depolarization علما لل muscle fiber membrane، واللي تبدأ من خلال شنو هو ال motor end plate، اللي هو specialized structure under motor nerve ending، يعني العصب المحرك اللي موجود والمسؤول عن ال innervation، عن التغذية العصبية للعضلة، هو من عنده راح تكون شنو هو stimuli او ال impulse راح يستقبلها plasma membrane المدى الخلية العضلية. لذلك راح تبدي عملية الاستجابة من خلال contractile response، اي ايعاز عصبي راح يعطينا action potential. ايعاز واحد stimuli يعطينا action potential يسبب لنا briefly contraction followed by relaxation، يعني single action potential، يعني stimuli واحد يسبب لنا contraction يتبع شنو عملية relaxation. هذه الاستجابة كان called muscle twitch. ال action potential راح ينطينا muscle twitch. ال plotted الها ال shaping وال magnitude تختلف على اساس شنو هو؟ على اساس قوة الايعاز وال duration between one stimuli with another. لذلك راح نشوف انه ال peak راح يختلف بين من؟ بين شدة وبين ارتفاع وبين الزمن اللي راح ياخذه او تاخذ الاستجابة لل muscle twitch. تختلف ال muscle twitch حسب نوع العضلات، فنشوف ال fast muscle fiber راح تكون دائما متعلقة بال fine وال rapid precise movement، وال duration إلها راح يكون من 7.5 millisecond، قصيرة، بينما ال slow muscle fiber، الألياف البطيئة، راح تكون strong gross sustained movement، وال twitch duration مالتها راح تكون 100 millisecond او اكثر. راح نتعرف على ال molecular base of contraction. عملية التقلص والانبساط هي عملية sliding لل thin filament over thick filament، وبالتالي راح تؤدينا علما إلى ال shortening أو change بمن بال actual lengthening علما لل thick وال thin filament ما راح يحصل بيها، لكن فقط يصير شنو هو؟ Overlapping between fiber within the muscle cell، وبالتالي راح يبقى العرض المن لل A band constant، بينما ال Z line راح تجي closer one together when muscle contract، وبال relaxation راح تعود المن لل origin state. عملية ال sliding خلال muscle contraction تحدث بين ال head of myosin اللي يعمل bind firmly ويا الاكتين. الان بالرسم راح نتعرف على ال thin filament اللي هو two helix of bead protein that formation actin and thread helix، خيط helix حلزوني، two أو double helix that weaving by intervals between thread of the thin filament of actin. هذا خيط ل double helix tropomyosin، وبال intervals موجود عندنا النوع الثالث من ال thin filament، من الخيوط الدقيقة أو الرفيعة، اللي هو تروبونين، واللي كما ذكرنا سابقا بي 3 subunit، بي troponin I اللي هو ال inhibitor، troponin C for binding calcium، و troponin T for binding or for the binding troponin with the tropomyosin. راح نلاحظ انه ال thick filament بيها head و neck. كل thick filament لل myosin 2 بيها two head، لكن during contraction or relaxation، يعني ال power stroke binding between myosin and actin occur by one head only. فقط عندنا واحد من الرؤوس هو اللي راح يتحرك، يسبب لنا شنو هو عملية ال pulling أو ال binding between head of myosin with actin binding site. تبدأ عملية التخلص من خلال ال trigger اللي يحدث أو ال stimuli اللي يحدث ويسبب لنا action potential. بالتالي راح يصير transmit لل action potential من خلال ال T tubules، يوصله بالنهاية المن إلى ال terminal cisterna، يسبب لنا انه ال terminal cisterna راح تحرر لنا شنو؟ تحرر لنا ايونات الكالسيوم. ايونات الكالسيوم راح تجي تتحرر بمن؟ ال cytosol، وترتبط بمن؟ بال troponin C، وبالتالي تسوي لنا شنو؟ conformational change، تغيير بمن؟ بال topology، بالهيئة الفراغية. وهذا عملية الارتباط راح يحرك التروبونين ويغير من الترتيب الفراغي له، وبالتالي يكشف لنا ال binding site اللي موجود على من؟ على الاكتين، مما يسمح للمن؟ لل head of myosin binding ويا من؟ ويا اكتين. بنفس الوقت ال head وال neck of myosin 2 راح يصير بهم ايضا conformational change، وبالتالي راح يصير شنو؟ bending من؟ بين ال head وال neck، راح ينحني، وبالتالي يعمل لنا شنو هو؟ pulling المن؟ لل actin filament over the myosin filament، ومن خلالها يتحرر شنو؟ يتحرر ال ADP ويصير هذا التغير. هذه العملية زين راح يرافقها عملية شنو؟ عملية تكوين ال ATP او ال adenosine triphosphate من خلال ارتباط ال adenosine diphosphate ويا من؟ وال inorganic phosphate، وبالتالي يرجع شنو؟ يرجع ال ATP يرتبط مع من؟ مع ال head of myosin، ويا رجعه conformational change المن؟ الى ال origin state، الى الحالة او الوضعية الاصليه. وهذه عملية recooking او تحضير المن؟ ل another contraction، حتى تصير عملية تقلص اخرى، فيعود مرة ثانية المن؟ الى الوضع الطبيعي. وهاي العملية تحتاج المن؟ الى طاقة نستخلصها من ال hydrolysis المن؟ ال adenosine triphosphate. وبالتالي ينفصل ال head لل myosin 2 من الاكتين. هاي العملية يرافقها إعادة ايونات الكالسيوم من ال cytosol المن؟ الى ال sarcoplasmic reticulum، من خلال دخولها عبر gate or voltage gate. هذه الأقنية اللي مسؤولة عن إدخال إيونات الكالسيوم، واللي تسترجعها من ال cytosol وتخزنها بمن؟ بال terminal cistern. عملية ال depolarization لل muscle تبدأ من خلال عملية التقلص. عملية ال depolarization هي عملية excitation، تتبعها عملية شنو؟ هو contraction. لذلك تترافق عملية ال excitation ويا عملية التقلص، لذلك يسموها هاي العملية excitation contraction coupling، أو ارتباط أو ثنائية التحفيز مع من؟ مع عملية التقلص. أي action potential راح ينتقل إلى ال fibril من خلال ال T system، اللي قلنا انه راح يسوي لنا path او طريق لنقل ال action potential من ال outer او من ال external المن؟ ال internal. وبالتالي راح يحفز لنا شنو؟ ال T system ال terminal cisterna على تحرير شنو هو؟ تحرير ايونات الكالسيوم. وقلنا انه ايونات الكالسيوم راح يكون لها دور بعملية التقلص من خلال ارتباطها بمن؟ بال troponin C، وهذا يؤدي لنا علما الى conformational change، ويعرض لنا او يكشف لنا ال binding site اللي موجود بمن؟ بالاكتين، حيث ترتبط ب ال head of myosin. عملية ال depolarization لل T tubules، واللي راح تنتقل وتنشط لنا sarcoplasmic reticulum، تلعب بها مستقبلات يسموها dihydropyridine receptor، اسمها مشتق من دواء اسمه dihydropyridine، اللي يعمل لنا block المن؟ لهذه المستقبلات. هذه المستقبلات هي مسؤولة عن أقنية بوابات الفولت للكالسيوم، موجودة بمن؟ بال T tubules membrane. نشوف انه بال cardiac muscle ال influx للكالسيوم خلال أقنية يصير لها trigger، وبالتالي تحرر الكالسيوم من مكان ال storage اللي موجود بال sarcoplasmic reticulum. هذه اسمها retinoid receptor اللي يصير لها activation. Retinoid receptor اسمها مشتق من نبات alkaloid retinoid دين، واللي يستخدم بعملية blockage لهذه البوابات أو هذه الأقنية. عملية التقلص والانبساط دائما ينتهي بها التقلص بتحضير علما لعملية تقلص لاحقة بعد عملية الانبساط، يعني muscle twitch repeat. تحرير ايونات الكالسيوم معناه تحدث عملية التقلص، بقاء ايونات الكالسيوم يعني استمرار التقلص. لذلك موجود داخل ال cytosol جهاز مضخة يسمى SERCA pump، هو عبارة عن sarcoplasmic endoplasmic reticulum calcium ion ATPase. هذا يستخدم ال energy من خلال تحليل ال hydrolysis لل ATP حتى يزيل لنا الكالسيوم من ال cytosol ويعود به الى ال terminal cisterna، الى مكان خزنه، لانه زيادة تركيز الايونات الكالسيوم خارج ال endoplasmic reticulum ويجعلها بشكل تركيزها عالي، يعني يسمح بمن؟ باستمرار عملية التقلص. لكن انه اذا صارت lower و insufficient إلها قليلة، راح تقلل من عملية ال interaction بين ال myosin وال actin، وبالتالي شنو؟ تعمل لنا cessation المن؟ لل muscle contraction، وتصعود الخلية المن؟ لعملية ال relaxation. ال ATP دائما يقدم لنا طاقة المن؟ لل both لل contraction بال head myosin وال relaxation من خلال شنو؟ ال SERCA pump اللي راح تستخدم ال ATPase بمن؟ بإعادة ايونات الصوديوم، الكالسيوم المن؟ الى داخل ال endoplasmic reticulum. فهي عملية inhibition لإعادة ايونات الكالسيوم معناه ما راح تصير عملية relaxation، ويبقى شنو هو؟ يبقى عملية أو تبقى عملية ال head of myosin binding ويا من؟ ويا الاكتين، حتى بدون شنو؟ action potential. وهذه ما يدعى بعملية ال contractile، يعني عملية تقلص ما راح يتبعها عملية relaxation. راح نشوف من خلال هذا المخطط figure خطوات او مراحل ال contraction وال relaxation. مثل ما ذكرنا سابقا انه ال nerve motor هو اللي راح يوصل لنا ال innervation، الايعاز المن؟ لل muscle cell. تبدا العمليه من ال motor neuron، يصير له discharge من ال neurotransmitter، يتحرر ال neurotransmitter من خلال ال exocytosis. ال vesicle هاي راح يصير لها docking، priming، pinch off، وبالتالي يعمل لنا release من ال acetylcholine. ينتقل ال acetylcholine من خلال ال neuromuscular junction، يوصل الى المستقبلات اللي موجودة وين؟ على ال plasma membrane للخلية أو للليف العضلي. يرتبط ال acetylcholine بمن؟ بال nicotine acetylcholine receptor، اللي هي مستقبلات النيكوتينية الخاصة بال acetylcholine اللي موجودة على الغشاء البلازمي. من يرتبط معناه راح يصير شنو عندنا؟ action potential، معناه increase sodium and potassium conduct in end plate membrane، يصير عملية شنو؟ تحرير، زيادة توصيل ايونات البوتاسيوم وايونات الصوديوم بال end membrane plate، بالتالي راح يصير عندنا شنو؟ end plate potential. راح يسوي لنا action potential بمن؟ بال muscle fiber. يصير له spread بمن؟ من خلال depolarization اللي via T tubules، يوصل المن؟ لل terminal cisterna، ومن ال terminal cisterna راح يعمل شنو؟ تحرير ليونات الكالسيوم، واللي راح يصير diffusion بال cytosol وتنتقل المن؟ تنتقل ترتبط بال thin filament، بال troponin C، وتعرض لنا ال binding site اللي موجود على الاكتين حتى يصير عملية binding بين من؟ بين ال head of myosin 2 ويا من؟ ويا ال actin filament. وعملية ال binding هاي. سبقتها عملية شنو؟ ال uncovering لل myosin binding site من خلال ارتباط الكالسيوم بال troponin C. راح تصير عملية formation cross linkage بين ال actin وال myosin، يعمل لنا sliding لل thin filament on thick filament، ويعطينا movement ويعطينا contraction. عملية ال relaxation هي ضخ ايونات الكالسيوم، pumping المن؟ لل sarcoplasmic reticulum من خلال ال SERCA pump، اللي هي راح نستخدم بها hydrolysis المن؟ لل ATPase. تتحرر ايونات الكالسيوم من تروبونين، وبالتالي شنو؟ ال exposure يصير عنده covering المن؟ لل binding site of actin، وينفصل عن من؟ عن ال myosin. وهاي العملية راح تسوي لنا cessation المن؟ لل interaction بين من؟ بين ال actin وال myosin، وبالتالي تصير عملية relaxation. ال contraction لل muscle عادة يتضمن shortening لل contracted element، لكن بسبب انه ال muscle fiber تحتوي على element هذه بيها elasticity وبيها شنو؟ viscous element، هذه تؤدينا لل contractile mechanism without possible، يعني decrease لل length of all muscle appreciable، غير محسوس. يعني مو شرط اكو shortening بيمن؟ بطول العضلة نتيجة التقلص. هذا النوع من التقلص يسموه isometric، وهذا do not able to do work. لكن اكو نوع اخر من عملية ال contraction او التقلص، انه اكو شنو هو؟ اكو contraction against constant load، يرافقه شنو هو؟ decrease بيمن؟ بال muscle length، يسموه isotonic. وهذا ال isotonic يؤدي لنا من الى do work. فاذا عندنا نوعين من او two type من ال contraction: isometric without appreciable decrease in the length of all muscle, do not able to do work. اما الاخر هذا يكون against constant load with decrease muscle length، يسموه isotonic، هذا يؤدينا الى القيام بعمل. السميشن لل contraction، اي احداث كهربائية بال muscle fiber معناه اكو stimuli واكو استجابة. الاستجابة دائما بالخلية العضلية تكون contraction تتبعها عملية relaxation. Stimulation لل fiber تكون من خلال شنو؟ من خلال تجينا إشارة للخلية العضلية تتبعها عملية استجابة. عملية الإيعاز للخلية العصبية تتبعها عملية استجابة، معناه muscle twitch. اكو absolute refractory period، يعني الأحداث من يجينا stimuli أو يجينا إيعاز لازم العضلة تستجيب، تتقلص، ترجع شنو؟ ترتخي، يعني يصير contraction repeated بيمن؟ By relaxation. ال refractory period زين بال contractile بيها reduce، وإذا صارت repeated stimulation من دون أن تحدث عملية شنو؟ Relaxation، راح يصير لنا activation لل contractile element وتصير استجابة بدون أن تصير شنو؟ عملية relaxation. راح يصير عندنا شنو هو؟ Summation element لل contraction، وبالتالي يصير ما يدعى بحالة tension develop من خلال stimulation contraction stimulation contraction، ما يدعى بمن؟ بالتكزز او ما يدعى بال tetanus. ال tetanus عندنا نوعين. Complete tetanus معناه no relaxation occur between stimuli and another، يعني contraction with another contraction. لذلك راح يظهر بال complete tetanus انه الرسم لل isometric tension لل muscle fiber انه بشكل خط مستقيم بدون ان يحدث peak، ومن خلال ال muscle twitch ما تكون واضحة. اما اذا كان incomplete، معناه ال period incomplete for relaxation take place between، شنو هو؟ between stimuli and another stimuli. هذه عملية تكزز، لكن تكون duration between contraction and another contraction with reduced time of relaxation. بعدين ننتهي من هذه المحاضرة، نلتقي بكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة.